Тэбиллибэт баттаатар батаардьыйбат, орто тутуу бараан дойду тупсан түһэн үөскээбитэ эбитэ үһү. Орто 99 тоҕуулах дьулаҕалдаах эбит, 88 араҕас нүөлү араастардаах эбит, 77 сиэтиһэн киирэр сиэннэрдээх эбит, хаймыылаан Кырыан киил хардьыгалдаах эбит, хаймыылаан туол хайаҕалдаах эбит, охтон баламмат уһун дьылҕан мастаах эбит, уол көҕүлээбит ылаас сүүрдэ уулаах эбит, оҕолоон тахсар уоттаах күннээх эбит, кэтээн киирэр килбиэн ыйдаах эбит Аҥа суус арыалдьыттаах эбит, үргэл сүүс үрүөлдьүттээх эбиэт, чөҥ сүөгүнэн силлиргэччи таммалыы турар сүүс салаалаах араҥа сиргэннэн аҕла биэс тыл 88 силистээх айгыр силик аал мастаах эбит, ыҥыр ансаайбыт тоонугар төрүт тохтообут, кындылгар кытылгылаабыт, хомутугар куот хойдубут, күлүөтүгэр көнчөтүөлдээбит дэйдүөбүт, сыһыытыгар сыспай сиэллээх сытыйан үөскээбит, хонуутугар холоҕол муостаах хайдан үөскээбит дэйдүөбүт, илин диэкиттэн сиэл сылгы сиэллээх кутулугун сирэ баттаабыт курдук сиэллээх дэлбилгэллээх сиэҕи маҕан аартык сиэллэн киирбит эбиэт. Үөлэн хардааччы муостуун, кулгаахтыын, уус-тээх баттаҕа бэлгэһэтин инньэлээн-ньынна эдиһиннээх үүн чиэлбиһин курдук икиэркэл хаан тобул көрөн саманнык диэн саҥала, соннук диэн хардала турда. Дьэ.